Аввакумов туолук дьиэтин таһынан киирэн эрэр уоппут. Олохтоохтор кэлэн көмөлөһүҥ. Дьиэни ууннан ыһан биир да массыына да суох, туох да суох, бары бары ааллылар. Сыыһа дьаһаныы буолаары гынна. Браво Ити тоҕо баһаарынайдар иһин тоҕо дьиэ үрдүгэр иһин тоҕо уу куппаттарый дуу хайдах биир да массыына суох дии. Дьиэ умайан эрэр дии. Хайдах маннык айдаарымыахха сөбүй? Тоҕо дьаһам ким да дьаһайбатый биир да киһи суох. Баһаарынай массыына уу кутуохтаах иһин буолбатах да дьиэни хотя бы быыһаан дьиэ таһыгар уу кутан дуу хайдах дуу. Гаражпыт умайан эрэр. Аатыр дьиэни быһаабыттар. Бэйэм эрэ хаалла. Уолуктаах дьиэлэрэ умайан эрэр. Дьэ сиэтигит дьиэбитин абыраныҥ. Айманымаҥ да айманымаҥ хас күн быһа. Сайсар дьиэлэрэ барыта умайа тураллар. Бөһүөлэк дьиэ ортотугар кэллэ бу биһиги манна турабыт. Дьиэбит-уоппут барыта умайда, оҕолорбутун ыыппыппытыгар баһыыба.